Mari Alkatiri sei la partisipa iha serimónia asinatura Akordu Fronteira Marítima, tanba Primeiru-Ministru Austrália Malcolm Turnbull sei la marka prezensa. Aleinde ne'e, konteúdu husi akordu ne'ebé sei halo entre Timor-Leste no Austrália ko'alia liu kona-ba delimitasaun fronteira tasi entre nasaun rua. No la ko'alia kona-ba aspetu sira ne'ebé relasiona ba esplorasaun Greater Sunrise. Ne'e estadu rua mak bá. Se husi sorin Primeiru-Ministru la bá. Tanba sira husi ita-nian, tanba ita rai ki'ik, ita tenke lori Primeiru-Ministru bá. Tanba ida-ne'e la'ós Mari Alkatiri, Primeiru-Ministru. La liga buat ida. Akordu ida-ne'e ita separa husi ida seluk. Tanba ida-ne'e de'it protokolu. Ne'e dignidade Estadu nian, Estadu soberanu. Se Primeiru-Ministru Austrália la bá, tanba sira Primeiru-Ministru Timor tenke bá. Antes ne'e governu delega ona Ministru Adjuntu Primeiru-Ministru ba Delimitasaun Fronteira sira, Hermenegildo Augusto Cabral Pereira, atu asina dokumentu ne'e iha loron 6 fulan Marsu tinan ne'e iha Nova Iorke. Hafoin asinatura tratadu ne'e sei hetan ratifikasaun husi Parlamentu Timor-Leste no Austrália, tuirmai sei vigora iha ordenamentu jurídiku internu nasaun rua. Celestina Teles, Feris Soares, GMN.